vaatajad, oleme Lõuna-Eestis piiris spordi- ja puhkekeskuses ning läheme külla lauljale ning hääleseadjale Maiknile ja Susan Lilleväljale. Ning uurime lähemalt, millega nad oma suve veedavad, mis plaanid neil on ning millega nad tegelevad. Tere! Tere! Kas teil toimub proov siin praegu parasjagu? Jah, suuke vaba õhu proov on täna, et suuke laagri värk, noh. Kas õhus kõlab hääl kuidagi ka natukene teistmoodi kui nelja seina vahel? No eks ta ikka kõlab, jah, vaata niimoodi natukene, niimoodi kõikul läheb kuskile laiali nüüd natukene. Aga samas värske õhu käes mõnusam, kõigil parem tuju ja päike võtab ja. Kas päike annab rohkem lauluenergiat ka? No tegelikult on nii, et kui siin väga pikalt olla, siis nad natukse aja pärast on nagu ära vajunud, et nad nagu vähe uimastab ikka ka. Aga samas nii vähe kui seda meile on siin antud siin seda suve, siis tuleb päika ära kasutada uues olla. Tere, Maiken, ka sullegi. No tere. Kuidas klaverimäng sääskede ja parmude keskel edeneb? Kuule, ma ei pane tähele eriti neid sääski. Vahepeal armustavad kõvasti, siis ma korra karjun, aga eriti ei ole hullu midagi. Mõnus on. Kas suvel juhedi päikese käes looduse keskel klaverit mängida on kuidagi teistsugune tunne ka või? No, muidugi sellise ilmaga on keegi tahtnud toas olla, et siin suvel on nii vähe olnud sellised ilma, et siis me otsustasime, et täna me teeme proovi väljas ja nüüd me kõik siin õhtupoole oleme siis nüüd natuke juba ise ka peas soojad ja et tegelikult tega ta vist väga hästi mõju niimoodi siin istumine päikse käes, aga lahe on. Kas see laager on teil siin rohkem selline sõpradele mõnus ajaveid, mis viis teie õpetajad teete oma õpilastele mingisuguse nagu suvise koolituse või mis see siis päris täpselt on teie jaoks? No, see on täpselt nii ja naa. Esiteks me teeme jube kõvasti tööd, et siin alati ma arvan, et noh, päevitamas ja niisama päris ei tulda? Ei, seda kindlasti mitte, aga me tahame, et see oleks õpilastele tegelikult nagu mõnus töö tegemine. Sellepärast ongi meil siukene korralikud proovid päeval ja siis on jäetud ka päeval paar tundi vaba aega saab ujumas käia ja õhtul on meil õhtused üritused, mida nad ise korraldavad, et selline öödisko tuleb ja et ta on täpselt mõlemat, et ei saa tööga suksel ilusel ajal ära tappa ka, aga hästi palju me alati jõuame edasi nagu muusikaliselt areneme laagrites just. Kas te praegu siis harjutate millekski mingiks kindlaks kontsertiks ka, ma ei tea, jõulukospel või miskit? Just nimelt, me tahaks teha jälle valged kospelid see aasta ja siis nüüd suvel imelik on küll, aga me laulame halleluja. Et asja jõululaulu kõlavad siin voorema kuppelmaastiku vahel. Ja me päris jõululaule veel pole teinud, aga kospelit ja lihtsalt suksid toredaid nagu kospel, noh, võtmes nagu siit harjutame jääd valgeks kospeliks ja siis esimene nädal teeme seda ja siis teine nädal harjutame muusikaliks, mis meil ka tuleb detsembris. Tallinna Linnahallis on üks jõululaste või kogupere muusikal tuleb. Ja siis seda me teeme ka siin. Ütleme, kas sinu jaoks siin praegu niimoodi klaverid, aga istumine siin laagris olemine, kas on puhkus või sa võtad seda ikkagi tööpähe? Seda ma võtan rohkem puhkuse pähe, sest et noh, tööd on siin küll ja me oleme alati lõpuks nii jube väsinud, aga ta on siuke mõnus töö, ehk siis ma ikkagi pigem puhkus, jah. Kuule, aga ma lasen te prooviga praegu lõpetada ja kutsun teid äkki kusagile sinna tahapoole lobisema. Okei, lähme. Teeme refraani. 1, 2, 3 ja... Te olete viimasele rohkem hääle koolitajate, hääle õpetajatena tuntust kogunud, et ma tean, et lauljatel on selline kiire suvi tuuritavad ringi, aga kuidas teil on see suvi olnud? Meil õpilased ju tuuritavad ringi kogu aeg, me oleme neid kanseldamas kontsertid kontsertile ja et jah. Et see, et ise lavalaudu ei küta, ei tähenda seda, et kiire ei ole? No eks me vahel kütame ka siin homme või millal me lähme? Ülehomme. Lähme käime ühel pulmas laulmas ja peame kahjuks lahkuma korraks siin, aga loodame, et saavad hakkama. Et noh, ise ka ikka juhtume lavale. Juhtume just kõik. Ei jah, tegelikult ikka tuleb ette. Kuidas see suvi on olnud? Olete nüüd natukene puhata ka saanud ja neid suviseid toimetamisi teinud, mis üks suvi endas sisaldama peab korralikult?
no ma tegelikult ei ole. Mul on see suvi on kuidagi nüüd nii ära planeeritud, et tegelikult on hakkas täpselt, kui vaff lõppes, siis hakkas uus asi ja nüüd ma olengi ainult kaks nädalat korra siin ja siis lähen tagasi natuke kaugemale ja olen no, suve lõppuni ära, et on täiesti siuke töösuvi see kord. Aga noh, pole hullu, siin on ka täitsa mõnus on siin Eestimaa Lõuna-Eesti metsade vahel natukene olla ja ikkagi nagu nii-öelda oma kodu piires. Kuidas sul, Maiken, annad häälele puhkust vahepeal, pistad varbad vee sisse ja käid ujumas? No see aasta isegi täiesti üllatus on see minu jaoks. Minu arust ma ei ole mingi 5 aastat saanud üldse puhata. Aga nii kaua, kui seda vahvi on olnud, et siuke rabamine käib, aga no, see aasta ma lihtsalt jõhkrat võtsin. Ma lihtsalt jätsin asjad tegemata. Sõitsin minema vahepeal, käisin Lätis tuuritamas ja Rootsis ja tegime mingid sõpradega trippe. On siis sellised hetki ka olnud, kus tõesti mobiiltelefon on välja lülitatud ja mõtleb, võt nüüd 3 päeva absoluutselt lõikan ennast muust maailmast välja? No kuidagi minu puhul ma ei saa seda teha kunagi, aga... Et äkki läheb kellegi hää rikki, on kohe SOS kõnet vaja teha sulle? Ei, see mitte seda, vaid meil on neid esinemisi nii palju õpilastega ja kuidagi on seda orgunni. Põhiline on see, et muidu neid proove polegi nii palju, ka see organiseerimine, et lihtsalt pillimehed helistad, kas sa nüüd saad tulla, siis üks ei saa, siis teine ei saa, siis noh, tohutu organiseerimine käib kogu aeg. Ja siis on neid õpilasi on 40, keda vaja organiseerida igale poole. Et nagu see võtab aega. Mina ei tea, minul jääb küll praegu teie jutus ikka tunne, et olete kogu aeg rakkes, küll on jõuludel kiire, küll on kevadel kooli lõpetamine kiire, suvel on kiire, nüüd kohe hakkab jälle ju kiire, kool hakkab jälle pihta, et mis siis on nagu kõige rahulikum aeg või kas on? Meil on nii, et meil on välja kujunenud siuke traditsioon juba, et tavaliselt peale jõule, siis jaanuari alguses on veel see pikk nagu kooli vaheaeg, siis me tavaliselt läheme koos kuskil mingil reisil ja see ei saa olla alla 2 nädala, sest me oleme juba aru saanud sellest, et meil võtab umbes nädala aega, et tulla nagu sellest olmest välja, et mitte nagu papistada, et kas kõik on nüüd appi, siis umbes nädala pärast tunnustad ära ja saad nagu puhkama hakata. See on siukene üks rahulik moment, kus me tavaliselt kuskile läheme ja lihtsalt lülitame ennast välja. Et ongi kõige paremad on suksed riigid nagu Jaapan, kus me 1 aasta käisime, kus lihtsalt su telefon ei töötagi seal ja interneti ka väga tihti ei saa, et siis on nagu korras, noh, nüüd on nii. Ja kui te nüüd fantaseeriksite siin, praegu ma vaatan, on meil niilus tausta, päike paistab ja teil on juba siin põsed on kerge punase päikese käest, aga milline on üks ideaalne suvepäev? Selline. Nagu täna, täpselt selline, nii mõnus soe. Lihtsalt nii mõnus. Ja siis vahepeal lähed hüppad järve, siis kui sa oled üle kuumenud, nagu siin me teeme. Õudselt mõnus. Jah, täpselt selline. Tegelikuses me siin päeva lõpuks nagu praegu on, mõtleme küll, et me oleme nii ära praadinud, aga tegelikult ei tohi viriseda, sest ega seda ei ole siin palju meile antud. Et kui on, siis on ikka väga mõnus. Ma vaatan, et teil on siin täitsa luksuslik, päris nagu enda isiklik järve, tihti käite ujumas. No meie oleme täna 2. korda, aga õpilased on osanud juba 3. korda. Et hommikupoole siis nüüd õhtul väike jahutus. Et ajate need noodid omal peas jälle taas kaineks ja sirga. Just. Õhtul nüüd on eriti vajalik, see pärast on väikse laksu. On ikka päris korralikult jah täna. Kuulge, aga mina soovin teile palju toredad ujumiskogemusi, toredad laagri jätku ning nautige seda Eestimaa suve nii palju, kui seda veel annab siin jätkuda. No aitäh ja kõrsad suve sulle ka. Just. Näidake nüüd, mis on teie kõige šefimad ujumisliigutsed. Vaat, see oli jube šef. Mul on see, et ma lihtsalt leban niimoodi.